jam 5 bos, cuaca mendung. Tapi kita coba ngurek, mungkin di pinggiran-pinggiran aja. Oke, ikuti saya terus. Bos, nemu lubang lagi nih. Dimakan bos, dimakan. Tarik. Lihat. Ih, mantap bro. Mantap bro. Oke, kita tarik. Strike bos. Ini yang pertama. Size-nya lumayan lah. Oke, lanjut. Makan lagi bos. Bangun. Oke, tarik. Habis bos. Kita coba lagi. Lihat nih. Wih, langsung dimakan. Lumayan nih. Trik bos, ini yang kedua. Oke, saya lumayan juga. Mancing belut, mantap. Lanjut. Dimakan bos. Oke, ini strike ketiga saya. Saya lumayan cukup besar lah. Oke, mancing belut, mantap. Lanjut. Oke, sekarang saya dapat 3. Alhamdulillah mendung tapi nggak hujan. Dan sekarang udah kedengar maghrib. Mungkin cukup sampai di sini dulu video saya. Dan nantikan video saya selanjutnya. Dadah.